Klukkan hálf fimm, þá var mér farið að líða alveg bara, ok, vá, nú vil ég fara að tjekka á mér. Mér fannst þá að ég var að koma svolítið mikil útvíkun hjá mér, en með verkinu það leiði mér þannig, en auðvitað veit maður ekki. Hún Elva, eða ljósmóður mín, kom, yndislegt, að hún bara, þegar maður ringir þá koma þær, þetta er alveg draumur, sko, algjör draumur. Það eru cirka 2 mínútur og 30 sekundur á milli hríða og það eru annar miklu kröftugri og það er alveg í 1,5 mínútu í senn og klukkan er, held ég, hafa verið 4:30 og Elva ljósmóður er á leiðinni. Það er að koma og kíkja út vikuna hjá mér. Ég er svo mikið að vona að hún sé ekki bara 2 eða 3. Vona að það sé komið eitthvað meira. En hún kom að tjekka út í kunn og þá var ég með tvo. Eftir, þú veist, ég fann fyrir fyrstu verki um tvö, klukkan tvö um daginn upp í Reykjavík Makeup School. Og þetta var fimm morgunin eftir, á föstudagsmorgni, þá var ég komið tvo út í kunn. Þannig að þá ég sagði bara, já, þetta mun taka svolítið tíma. Og hún fór að gefa mér alls konar ráð hvernig ég ætti að reyna að liggja, þetta var orðið svolítið vont þarna. Já, ég var orðið svolítið svona. Það var mjög intens þarna fannst mér, en þetta átti eftir að vera miklu meira. En það og meðan Elva ljósmóðir var hjá okkur, þá byrjaði ég að æla í hríðum. Þá var mér bara orðið flökurt af verkjum og ég byrjaði að æla. Ég reyndi að drekka kókumjólk að fá einhverju orku, ég held engu niðri, bara eldi. En hún sagði við okkur að við mættum endilega að reyna að hvíla okkur aðeins lengur heima ef ég gæti. En ég mætti alltaf við þetta hringja hana og bara að fara saman niður á Björk og komast í baðið þar. Þar eru semst með bað og ég var mjög spennt fyrir að komast í það. Er ekki 3 klukkutímar síðan hún fór, ljósmóðurinn, Elva? Jú, það er 3 tímar. Ég tók ekki vídeo eftir að hún var komin. Ég var smá fúl. Það voru bara 2 cm að koma í útvíkan. Og hún kenndi mér að æi, hún kemur. Pása. Og hérna var hann svolítið kröftugur, hann að ég byrjaði að æla. Hún reyndi að gefa mér, hvað heitir þetta? Tarkotín? Eitthvað verkjalyf, verkjastillilyf, svo ég geti hvílt mig út af því að var mér svo mikil spenna í fótunum mínum. Ég náði ekki að slaka á. En ég held í töflunni, en hún sýndi okkur einhver handtök til þess að gera mjaðmirnar og svo fór hún eftir örgulega að hún hafði verið klukkutíma inn að hola hann hjá okkur. Hún var mjög, mjög ljúf og þægileg. En eftir hún fór þá náðum við eiginlega bara að liggja saman í 2,5 tíma og anda í gegnum hverri hríð sem eru gott núna, þannig að eftir búið. Ég þraukaði áfram og ég hvatti Vigni til þess að halda áfram að sofa. Ég reynd hann til þess að safna orku. Þetta er örgulega langur tími, en þannig að ég hélt áfram að vera í hríðum og æla annað slagið, kannski svolítið oft og ég var með Powerade og eða Gatorade að reyna að fá mér einhver orku og þá ældi ég bara bláu, en það var bara þannig. Klukkan, já, talandu um það, líkaminn var líka með niðurgang alla nóttina á þetta því að ég var bara í rosalegri hreingerningu fyrir það ykkur að greinlega. Ég er alveg þakklátt fyrir það. Það er auðvitað ekki dægilegt að vera með harðan kúk í þörmunum og vera líka að fara að fæða bara. Það hljóma bara ekki spennandi. En já, klukkan 8 eða já, 8 á morguninn þá sagði ég Vigni að ég vildi bara fara að komast niður eftir. Þetta var orðið svolítið intens og þægilegt. Og við ringdum í Elvu ljósmóður og hún átti eftir að fara í eina heima þjónustu, kíkja á lítið barn hjá annari konu sem hún er með örugglega og sagði við getum bara hist milli 9:30 ef að það hendaði og það hendaði bara mjög vel. Ég var búin að pakka í spítalatösku, eða kalla það spítalatösku, bjarkartösku, segjum bjarkartösku, með öllu sem við þurftum og Vignir kláraði að taka rest. Ég notaði bæði því mjög lítið úr sem tösku, ég var með alltaf mikið en er það ekki alltaf þannig. Svo fórum við niður á Björk, 9:30 vorum mætt.
bílferðin var allt í lagi. Ég fekk færri hríðar í bílnum heldur en heima þegar eins og líka minn var búinn að vó. Hvað er að gerast núna? Best að hægja þess á þessu. Þú getur fundið nýja atvinnu eignir. Þú þarft ekki að vera kýrabröttum og getur verið svona leigubílstjóri fyrir konur sem eru í hríðum. Góður hríðarkeyrari. Vanda með það að keyra. En ég er alveg þakklátt fyrir það, það er ekki dægilegt að vera mikið að ríða með bíl. En við vorum mætt niður eftir hálftíu og þá tekkaði hún útvikun og ég held ég hafi verið komið með bara Nei, hún tekkaði útvikun ekki alveg strax. Ég bara lágði henni í rúminu og Vignir setti upp svona ilmóli lampa með pipamyntu. Pipamynta er góð þegar maður er óglatt. Kemur kannski veg fyrir að maður sé ælega mikið. Og þá var látið renna í bað fyrir mig. Og einum og hálfum klukkutíma síðar var baðið alveg tilbúið og ég svona tilbúin að fara oní. Og þá mældi hún útvikun. Ætli það hef ekki verið svona rétt fyrir hádegið 11 leitið. Þá var ég með fjóra, svona 3-4 útvikun. Við erum búin að vera hérna í Björkinni núna, hvað, í 2-3? Nei, kannski 4, 3-3. Hvað ert þarna að segja, Stefín? Við erum búin að vera hérna í einhverja klukkutíma. Já. Áðan fyrir svona 2 klukkutíma var ég komin með 4 í útvikun. Mm. Og það eru glárið svolítið meira núna, þar hérna er mjög intens. Ég eldi slatta í síðustu. En við höfum það gott, mikið góðu nuttari og ég er bara að náttíla í baðinu. Mm. Það var ekkert gaman að það gerist mjög hægt. Ég var alveg vonast til þess að ég var komin yfir í 6 út af því að ég var orðin alveg. Það var svolítið erfitt þannig. Eða ekki erfitt, þetta var bara, ég fann að það var að verða meira og meira. Ég fór í baðið og vá hvað það var þægilegt. Það munaði sko öllu. Það var líka svo heimilislegt þannig að ég hann elskaði hvað var rólegt og ljósmóðurinn mín bara svo ljúf og yndisleg og Vignir algjör draumur. Já, þarna bara hékk ég áfram í baðinu alveg endalaust og eldi inn á milli. Jú, ég eldi alveg svolítið mikið. Ég náði ekki borða neitt, ég náði rétt svo að drekka. Jú, ég var alveg að hugsa það að ég var að drekka vatn og Powerade eða Gatorade. En það hefði gert Vignir hlær mikið að því. Ég borðaði held ég 2 rúsínur og svo eldi ég 2 rúsínum. Það er einu sem ég gat borðað. Ég sagði, ok, ég get kannski borða rúsínu. Hann gaf mér handfylla af rúsínum, tók eina, svona borðað hana með framtönunum, reyndi kinginni, gerði aftur 5 minútur síðar og svo eldi ég. Þá hugsa ég bara að ég held mig bara við vatnið. Þannig ég var svo talið með næga orku, þetta var alltaf lengt. En ég hélt bara áfram í hríðum og hríðum og hríðum. Svo kom önnur ljósmóðir, það eru alltaf 2 og hún var líka alveg frábær og hún og Vignir voru mjög dugleg og það er báðar ljósmóðirinnar. Það voru alltaf að nutta mjóbakið mitt með olíu í hvert sinn sem ég fekk hríð. Það var mjög þægilegt og Vignir var komin í hörku vinnu í hvert sinn sem að ég fór að hríð sem að rásna 3 mínútna fresti. Þá var hann mættur að nutta mjóbakið og ég man alltaf því að ég var að finna fyrir því að hann væri að koma þá bara Vignir, núna, byrja og hann bara já. Þannig að hann var örgulega dauðþreyttur í höndunum en hann var frábær. Klukkan milli 3:30 þá sko var þetta orðið virkilega intens. Og ég var rosalega þreytt og mér fannst ekkert verið að gera þess, þetta var að taka alltaf langan tíma. Þannig er ég búin að vera meira en sólarhring frá því ég fann fyrsta verk og í mjög marga klukkutíma með mikið verkjum. Og ég man þá sagði ljósmóðurinn við mig að það væri ekkert að því að það væri eitthvað sem ég vildi frekar gera og þá var hún svona smá vitna í það að það væri ekkert að því ef ég vildi fara yfir á spítalann og fá mænudeyfingu þar út af því að í Björkinni þá er ekki boðið upp á mænudeyfingu en ég glaðloft bara engin lyf, þetta er bara gert eins náttúrulega og hægt er. Og ég hugsa alltaf bara nei, hjartslátturinn hennar er flottur,
ég alltaf lagi úr þetta vont. Það er ekkert þægilegt að fæða barn og hríðar eru ekkert eitthvað, stuð að fá hríð, það er alls ekki þannig. Þannig að ég hugsaði bara á meðan þetta er að ganga eins og þetta á að ganga, þá þarf ég ekkert á neinni deyfingu að halda og ég var alveg föst á því að halda bara áfram þarna og ef þetta væri orðið bara alltof langt og mér liði bara þannig að ég væri uppgefin þá kannski hefði ég farið en það var bara ekki þannig. Þannig að ég man ég sagði við þær eitthvað líkami minn á að gera þegar það er ástæða fyrir þessum verkjum, þetta er erfitt en þetta á að vera svona þannig að nei, ég þarf enga deyfingu og ég ætla að vera hérna áfram. Og nokkrum mínútum síðar þá misti ég vatnið og vá hvað ég var glöð þegar það gerist, því að þegar maður missi vatnið þá fer þetta að ganga aðeins hraðar. Ég var svo glöð og það var svo skrítið, ég var von í vatninu og ég var náttúrulega, ég var ekki í, ég var bara í bikini topp held ég. En það kom bara svona, bara einhvern veginn dunk inn í mér, bara eins og lítil sprenging inn í mér og ég fann bara svona flóð straum út fæðingavegin. Þetta var bara, það var mjög skrítið, ég man leið, ég fann þetta og leit ég svona aftur fyrir mig og sá ég bara vatnið svona, kom bara svona straumur aftan og ég alveg ljómaði út af því að þarna held ég, eða vissi ég, eða held að eitthvað var að gera straðar. En það sem ég var ekki að pæla þarna er eftir að maður missi vatnið þá var að hríða þarna miklu verri og það gerðist, þær eruðu miklu verri. Þarna voru alltaf vignir og einlausmóðir hjá mér eftir að ég misti vatnið að mæla hjartsláttin á henni og tilbúin að nutta mig og láta mig líða vel þegar ég fór að hríða út og þarna var það orðið miklu verra. Ég kom mörglega 6-7 í útvikun klukkan 5, já. En þessi útvikun gerðist alveg rosalega hægt og þetta var bara svolítið svona áfram. Ég var áfram í hríðum í baðinu og hvert einn sem ég stóð upp í baðinu og fór á klósettið að reynda að standa upp til að láta mæla útvikunna í rúminu. Þá dropaði alltaf meira legvatn út og já, það var þetta var magnað sko, alveg magnað að upplega þetta. En það er ekkert mikið meiri sem ég get sagt í kringum þetta annað en að ég bara hélt áfram að þrauka í vatninu og ælandi mikið inn á milli. Ég var bara farin að bíða svo mikið eftir að fara að finna þessa rembingstilfinningu. Mér langaði svo mikið að rembast og bara komin út. Ég var bara að koma með, þetta var orðið svolítið langt og mér langaði bara að klára þetta. Skiljanlega.